Tur hende por mira lusnan den horizonte di nos isla ora ku anochi sera. Aruba su awanan teritorial ta hopi usa pa barkonan ku ta bin stashoná pa hasi diferente operashon òf en espera di nan siguiente ruta. Awor Aruba ta kere ku a bira ora pa kuminsá kobra pa e fasilidat aki ku nos isla tin pa ofresé tankeronan. Kuater aña pasá trese un idea riba mesa pa kuminsá kobra pa uso di nos awanan teritorial, komo ku Aruba ta gosa di aspektonan úniko den henter e área. Nos tin un pida awa ku ta úniko den den region aki. Zuidwest di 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 Aruba, kuminsando ku kuatro mia, sinku mia zuidwest di Aruba, nos tin un un pida awa. Minister bisa pida real estate, erfpacht, waterpacht, ku ta mesun grandi ku Aruba. Dus bo por lanta hisa Aruba hinke den e pida awa ei, ku ta hopi seko. E e e averahe, profundidat averahe ta ongeveer 55, 60 meter. Anto tin hopi barco cu ta bin den kinan den nos awanan pa gewoon parkeer, pa warda, paso nan ta masha facil nan por tira anker. Y un otro parti rond di Aruba, Corsou, Boneiro, Colombia, Venezuela cu den nan awanan nan no por tira anker paso nos ta papiando di shen, 200 meter. Aparte di bunkering y transshipment, barconan ta haci uso di nos awanan pa diferente otro operacion. Nos a pensa cu nos por cobra of nos tin nos idea cu nos por cobra pa nan usa nos parkeerplaats cu nos tin pafuera. Banda di nan ta bin parkeer den nos awanan, nan ta usa e parti ei di lamar tambe pa hasi ship to ship operations ku saka karga di un barko, mas tantu nos ta papiando di karga di petroleo òf minister bisa na hulandes olie gerelateerde producten ku ta petroleo, gasolin, diesel, whatever, i nan ta pas'é den un otro barko. I of kiko tambe nan ta mix hopi di e produktonan, dus ban bisa un refineria na Europa mester di un tal mix di petroleo, nan ta mix petroleo un parti di petroleo ku nan ta saka for di Venezuela, nan ta mix e ku Castilla oil ku nan ta saka for di Colombia, pero kinan den nos awanan nan ta mix e bende. Dus e parti ei ta hopi interesante pasobra nan ta usando nos propiedat di Aruba, nos awanan territorial, pa un situacion economico. Aruba ta kere ku a bira tempu pa kuminsá kobra i hasi pagonan pa uso di nos propiedat. Despues ku pa hopi tempu a hasi uso di leinan antikuá, awor a adaptá esakinan pa hasi kobransa posibel. Ora nos mester a ègt kambia, modernisá e haven ei, e sorry, e lei ei, e havenverordening, i nos a traha un lei nobo ku ta bisa haven en redeverordening. Dus e parti di awa, komo a bisa ku ta mesun grandi ku ta seko, korené? Nos a yam'é rede. Dus Si bo ta den e rede di e pida awa pa conoce ta mescos cu bo ta mara kinan den waf di Aruba, waf Barcadera of waf San Nicolas. Dus asina e ley ta bisando woki cu nos e pida awa ey nos tin leynan cu ta nos pone y esey mester a pasa prome. E ley nobo ta conta cu dos articulo cu ta duna gobierno e derecho pa cobra tanto pa anchor, transshipment of bunkering, pa cual tambe a traha leynan adicional pa ahusta e proceso. Esei awoki ta kla, el a sali for di wetgeving, Directie Wetgeving Juridische Zaken, e mester pasa un rato serka Financiën, Financiën mester dun'e un financiële plaatje, e esei despues e ta sali for di Financiën pa bai Raad van Advies. E mi tin e lei kinan, e ta sali kaba for di DWZ manera ta bisa, awoki e ta na ta na Financiën pa e financiële plaatje i despues awoki e pai bai Raad van Advies e pa nan bai pasa dor di dje pa wak si tur kos ta klòp. Den un otro aspekto ta pensa si e kobransa aki lo bai hasi Aruba uno ménos atraktivo, pero e direktor ta splika ku esaki ta un pensamento irónio. Hopi di e hendenan ku ta den e industria ta bisa ku si nos kuminsá kobra nos ta bai kore ku nan, nan no ta bin mas. Nos ta bisa, nos ta kere ku esei lo no no ta e kaso. Nos ta pensando ku kobramentu ta un parti so di e benefisionan ku nan tin ku nan ta pafó nan. Aruba tin awanan hopi trankil, biento konstant, pero e mas importante seguridat. E ta hopi safe i nan por gewoon trankilamente parkera nan. Tambe Aruba ta fásil pa hasi crew change, danki na nos aeropuerto internashonal. I tambe pa por buska kuminda pa esnan a bordo. E tarifanan ainda no ta konosí, pero un kos sí ta sigur, Aruba ta keda konsiderá komo un ehèmpel den Karibe pa ku e proseso aki. Ta premirá ku pa promé di desèmber e lei aki lo ta aprobá i por kuminsá ku su ehekushon, ku sigur lo ta un aporte grandi na ekonomia di nos pais.